Akari ba Gatua, gicigo mbunge kia Maara, kaunti ya Tharaka Nithi, ni beejite amwe na kumeneria urugi bwa nchobi ndege ni watho buria bugwitithua na mbere nteere iu. Ekuru bagitariria akuru bao ni baurire nchobine na nandi kuri na ugwati bunene bwa kinya nthuki mbithi kwithirwa bakiura kiri uturo bwao. Mwati Mugambi gatariria. Akari na nkinya aturi ba mbari cia Karinga ga Nkoru, mbari cia Kini, wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Maara bariuga nchobi kwao ikubainyia, bakiugaga ntura yao icokete na nyuma nontu bwa wingi bwa irabu na nkinya nchobi cia ikumi ikumi iria ciendagua mbari inu. Nteto ii ndito mono na itunogetie, nchobi ya Karinga ga Nkoru. Karinga ga Nkoru gekarie ta ka nchobi yatwikire nio kila kitu, kou ona nduka guticio. Nduka mbonaga ta imwe yendagua, au angi ni irabu ituraga. Na au kwanyuirwe nchobi, agekuru, akuru, ciana ciao, ona batikurukanagia. Aana baa twi nabo thiini wa micii yetu, tio twi bagina ba ciana, mono makiria tukariria ciana cia aciari iria ikunyua nchobi Karinga ga Nkoru. Muciari ariumagara, akethira mwana ni aukirie tubemba tu turai nyomba, agekira bikibikini, agaciumua athi kuthia. Tukithikiria ri, tubemba ri, ni twendirue Karinga ga Nkoru. Matheta manene na mara maingi igutuika nchobi ino ikuthiria micii, nontu arume baingi baumagaruka baticokaga micii. Na tiga ugu nthaka nyingi cia murika ikurega kugurana, na kwogu micii mingi itake kuthira. Baurire nau nchobinine nao baturaga. Kuu kwenda ko utimenya muthaka waku na mukuru waku nuriku, batiri miti ya irumi. Ki mukuru akwaria nikio muthaka akwaria. Riu ona nthaka ino ri, kaikugurana, ni mwarwa ukathi kugurwa ni murebi. Utigwa au, urombage nyukwa irio na nyukwa ati na murume. Nteto iu ni ndaja na ni ya kurigaria. Au twakinya tuthi ki nthaka cietu nacio, aana ni bagite thiini wa nasari. Aana baa be nasari ona batikinya kibao gi cukuru ino cionthe ci allowed. Nthaka cietu itikwigua kugurana, muntu anari ona mwari akaura. Ti aana cia aciari, ni nchobini. Ti ciana cia nthaka, ni nchobini. Ti ciana, ti turi akuru, turi o nchobini. Twagiria gwiciria buria micii ikura, itikumba gukura. Ona utongoria wiragwa i wa muji wa gukuria ntura, gutiu. Bariuga rindi barienda thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi igwatanirite na thirikari nene kubaingira irabu bionthe biira biri mbari inu cia Kiini. Na ni twoete twanoga, twitetheka atia? Koguo atiri, irabu ino ni ithirue, ona ni gwikare guti nchobi, mbeca iu bakwona cia kunyua, ni bagendaga bakanyua chokoria kana chuka, na tukeganira, na tutithura, bunka micii yetu ithi wega, ciana ithome wega, na agekuru bone ta ka bari arume mucii. Na nikio ukwona tukwithania saini cionthe, nikenda twicirie buria thirikari igatutethia twiu ithirie nchobi iu ikaringaga nkoru. Ona tukona Gatua yonthe, Gatua ni kumba kugwatikana. Ikinejuria saini cionthe kia antu bo bonthe ona kana ke nturani, ni tukuromba kiri iromba. Ona mwana uria wi nda ni abati gusaina nontu bwa nchobi akaringaga nkoru, nontu ni tukwigua ituthuritie. Na munene wetu agatwika agatuthiriria nchobi akaringaga nkoru, Ngai akamwiga miaka mingi ya uturo wae. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.